o Tuhan, di siulubalang ari, naeng tumibu ahu pajumpang rap dohot Ho di surgo i. Nunga bot mata ni ari, lam jonok nang ajalhi. Nunga loja ahu, o Tuhan, rade ma baen ingananki. Nunga loja, nunga loja ahu. Nang pe naung hudai hubolu. Di bagasan sadari on ma ra do tulangmi nang songon i horong ni hulahulami. Mangiangi ho mamereng bangkemi. Nangis tongtong di tonga ni jabumi. Mangandup bobar ma sude on. Angka na tulang i songon i nang angka na torop i. Padopadop i da bangkemi amang. Na peak do di jabuna i parumi. Jala di parnangkok ni mata ni ari. Dipasahat tulang i ulos saput ulos na parpudi i. Parsirangan i na sian tulangmi. Ale Jahowa Debata Zebaot, sai pasuang ma hami, pasihar ma bohim, asa malua hami. Ale Jahowa Debata Zebaot, sai pasuang ma hami, pasihar ma bohim, asa malua hami. I do anggo sahatna. Tapasahat Tuhan nami, na hupuji jala na hutanda hami. Asi ma roham ale Tuhan, tangkas do diboto Ho di bagasan tingki on. Ulaon nami, ulaon mompo, di partuat ni amanami, sada ama hinaholongan di roha nami sian tonga-tonga ni keluarga on, naung jumolo ro mandapothon Ho tu habangsa habadiaon i. Ale Tuhan, di bagasan tingki on paradaton na pinungka ni ompu nami Sijolo-jolo Tubu. Hubuhai hami Tuhan ulaon nami on marhite-hite barita na uli i. Asa tongtong ale Tuhan, gok pasu-pasu hami lumobi sude pomparan ni ama nami on. Jala ajari ale Tuhan, hula-hula nasida di bagasan tingki on na pasahathon saput manang ulos parpudi marhite paradaton ni na pinungka ni ompu nami Sijolo-jolo Tubu. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Di tingki mangula hamu di huria i, adong do baju tohonanmuna. Alani i hupaborhat hami ma saonari tu hamuna. Asa tongtong diparsahalai Debata tondimu di surgo hasonangan i. Na songon i di hamu angka keluarga. Molo tung pe saonari tarpasahat hami, alai songon na nidok ni angka natua-tua do, molo tung adong hatop, adong pinariakna, lambat adong pinaimana. Songon i ma, alai ndang na mangurangi sangap ni natua-tua hami saleleng on di tohonanna i. Mauliate ma. Di Tuhanta pardenggan basa, di na mangalehon hahipason di hita di manogot ni ari on, di hamuna keluarga besar Panggabean, tarlumobi di pomparan ni laenami Ompung Dui Panggabean naung bostang di tonga ni jabu nuaeng, tapadu-padu dison, dison ro do hami hula-hulamu. I ma tulang ni laenami on, tulang ni bapakmuna on, dohot Pangalapan Raja i Simatupang, dohot ompungmu Raja i Hutagalung. Dihuti nantulangmuna do jual-jualannami marhitehon boras sipir ni tondi, asa jumpa ma songon nidok ni situa-tua, pir ma ahu pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna di pudian ni laenami on, saluhut ma na angka pangomoan. Di angka borunami, hita laho jo ito parboru na niboan ni tulangta. Parjolo sahali, marbinege ma tondim lae, holan na manurushon nama hami. Anggo ulaon on, ulaon ni bapaknami do on, i ma tulangmu. Alai dison do muse pangganti ni bapaknami angka tulangmu, nantulangmu dison. Lae, gok parpudi ma tu hami. Di naung parjolo ho maninggalhon portibi on, maninggalhon hami, naeng holit ma ho sian pamerengannami. Di na sorang ho na uju i lae, ro do angka tulangmu. Nunga maruju ngolu ho di sadari on. Lae, ro ma hami muse hula-hulam pasahathon saput ulos parpudi tu badanmu. Boanonmu ma ulos on lae tu tano padanan parsatongkinan i. Rap suan ma dohot ho. Alani i, martangiang ma hami tu Amanta na martua Debata. Hupasahat hami ma saput on tu bangkem on. Saput ma parsaulian, saput ma na hagabeon, saput ma hatuaon, saput ma na hasangapon di sude pomparanmu. Hupasahat hami ma lae, pasahat dia. Di parnangkok ni mataniari on, laos mompo ma ho tu ruma-ruma na so pinungka ni tanganmu. Mompo ma parsaulian. Mompo ma nang hatuaon di sude angka pomparanmu, laengku. I ma tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Songon i ma di hamuna songon angka berenami saluhutna. Bere baoa, bere boruboru. On ma tingkina marsirang hita sian bapakmuna on. Sipasahatonnami tu hamu sada hamu tu joloan ni ari on. Di parmonding ni ibotonami na hinan, hudok hami do disi, pemersatu, partangiang, nunga lam maninggalhon hamu. Saonnari penanggung jawab ni rumah tangga i nga tong laho maninggalhon hamu. Na hupasahat hami parjolo tu berenami sian Bapak Dwi. Bere, ho do na manorushon penanggung jawab ni bapa on. Paninggal basa i di manogot ni ari on, tipak do hita marpungu di tonga ni jabu on. Di hamuna laenami dohot ibotonami, berenami saluhutna, lungun do roha. Alai ahu bangga do ahu dung hubereng nangkin ampe tu amangboru on siboanonna dipasahat huria. Ndang sude jolma boi dapotan on. Sungkun-sungkunku tu hamuna laengku dohot angka ibotongku. Boi do dapot hamu sisongon on annon di pudi ni amangboru on, laho manguduti ulaon ni amangboru on di huria i. Jala sian pangidoanku tu hamuna angka laengku dohot ibotongku, uduti hamu ma on amangboru on tabereng, alai dapotna dope. Ampe dope tu ibana i ma tohonan i. Jadi mansai bangga ahu mamereng tu joloan on, angka laengku, pos rohangku di hamuna. Di na paborhat amangboru on, ingkon dos ma rohamuna. Songon na didok, ro dope hami annon muse. Dohot tu borngin ro dope hami. Disi ma hupatangkas hami annon hatanami. Mardongan mauliate. Ro ma di tulangnami. Sibaen saput nang di ulu lapang-lapang boru damang-damang Raja Simatupang, nang songon i ma di tulang rorobot ompungnami Raja Hutagalung. Angka tulang, dongan tulang, mida hami do di haradeon ni rohamuna marhite ungkap ni rohamuna di haburjuonmuna, maradophon hami pargellengon, tarlumobi ma di on di beremuna. Di manogot ni ari on, di na mompo natuatua-nami on, laos udut do tutu rohamu tulangnami Hutagalung, laho pasahathon ulos saput, ulos parpudi tu natua rasnami, i ma beremuna. Anggiat ma sian songon pinta-pintamuna di tangiangmuna tu Tuhanta Debata, asa manaputi na uli na denggan ma on, manoguti hagabeon di saluhutna pomparan ni damang nami on, asa di pangapudian ni natuatua nami on dapot ma angka las ni roha, marganda-ganda tong angka pasu-pasu ni Tuhanta. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu tulang, nang songon i hulahula nami Raja Simatupang. Laos udut nangkin diboan hamu do tongtong tulangku tu i ma songon parbue pir, pangidoanmuna asa pongki balo pansalongan. Pir ma tutu toni nami saluhutna pargaleanmuna, luju-luju ma nang angka pangomoan muna i ma tu hami pargaleanmuna. Anggiat ma songon hata ni natuatua nami tu hamu, asa harbangan ma dalan tu huta, tangga balatuk dalan tu jabu. Saluhut hata na uli, hata na denggan, hata panggabean pasu-pasuan na pinasahatmuna tu hami. Ompu hami ma i, jalo hami ma i, hot martonga ni jabu siluhut. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on upa ni siahaan. Sesa ma dosa nami songon panisada nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang ma hami pinangido, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do harajaon dohot hagogoon dohot harajaon. Amin. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita ari on hot sahat ro di saleleng-lelengna. Amin. Horas ma hita sude. Ndang dibege ho be na manongon au. Ndang dibege ho be on, Amang. Dung huboto amang marsahit, huusahahon do ro sian Medan laho mamereng rumah sakit, Amang. Sadari ahu di rumah sakit, pintor marujung do damang on ditinggalhon hami. Dipaima do ahu asa ro sian, dipaima do ahu ro sian Medan asa marujung damang on. Dipilit ni Tuhan i ma damang. Maninggalhon hami pinomparmu tanggal 2 bulan 2, 2024. Pas ma i di tanggal ulang tahun ni anak pakuaranmi, Amang. Sarupa ma tanggal parmondinganmu dohot tanggal lahir ni anakmi, Amang. Godang singotannami ma i, Amang. Godang singotannami ma i pinomparmu on sude, Amang. Pinanganku tu amangdaku angka simatuangku sarupa do dohot amongku sarupa. Sonang ma ho damang di lambung ni Tuhan i. Mangkorasi ma damang, nga pajumpang be dohot dainang i. Mangkorasi ma. Sai ganjang ma umur ni angka pinomparmu sude. Ro do pahompu panggoaran ni damang. Ndang adong tinggal hata, ndang martinggal hata. Manjalo amang, ndang martona, sayang Tuhan i tu ho damang. Sonang ma damang di lambung ni Tuhan i. Jalo ma di hami pinomparmu. Sehat-sehat ma hami, ganjang umurnami. Dilehon Tuhan amang angka parjampalan na lomak di hami saluhutna. Nang di huta on, tarlumobi di angka di pangarantoan i damang. Mangkorasi. Selamat jalan. Ndang tarluka na hape. Ndang adong bego sidohononku tu hamu, Bapa. Holan dia na huingot. Pas di ulang tahunki, on ma kadung. Na so boi tarlupa au na. Disi ma pas adong ulang tahunku, disi ma ho laho, Bapa. Sonang ma ho da, Bapa. Sonang ma ho di jabu, di jabu ma on. Na so pinungka di tanganmon. Las ma roham tong manjalo ulos na so boi hutariashon hami tu halak tulang na jolo i, ala pogos dope hami sude. Ndang tartariashon hami tu halak tulang i laho mambahen ulos ngolumon, asa berengonmu ia ulos ma di ujung ni ngolu. Saonnari ma pasahat halak tulang i be. Nga dipasahat ulos saputmon, ulos parpudimon, ulos parsirangan sian hami saluhutna. Saluhutna hulahulanta nang songon i hami domparmu. Sahat ma da, Bapa, las ma roham. Unang ma na ritau tu hami. Sonang ma ho. Ndang tau be na hansit i, ndang martelepon be hita. Sonang ma hamu, rap disi hamu tu hami. Tongtong do tu ho, Bapa. Alani on do lae, makana so mandat marsain tu rumah sakit ho, ningku do. Alani on do lae, makana so mandat marsain tu, ningku do. Alai ro hami tu mantong. Olo do, Amang. Dia rokok do disi. Dapot do, Bapa, ningku do. Alai mungkin na songon na pos roha ni Bapa. Adong do roha. Masih tersimpan selaksa peristiwa. Alai ini memang persilapku pada saat itu. Benturan dan hempasan terpahat di keningmu. Kau nampak tua dan lelah, keringat berderai, namun kau tetap tabah. Meski nafasmu kadang tersengat, memikul beban yang makin syarat, kau tetap bertahan. Engkau telah mengerti ternyata jalan ini. Keriput pipimu gambaran perjuangan. Bahumu yang dulu kekar, tegang terbakar matahari, kini kurus dan terbungkuk. Namun semangat tak pernah pudar. Meski langkahmu kadang gemetar, kau tetap setia. Dalam hening sepi ku rindu. Menuai padi milik kita, tapi kerinduan Mariaja do na. Dao jala ma damang na burju. Nunga sahat be sude na sai di ni roham. Nunga malum be parsahita sipamontang bapa. Marbonsir ma annon dipasahat, i ma ulos saput na sian tulang. Manaputi na uli na denggan ma on saluhutna tu pinomparmu. Asa anggiat tu ari na mangihut saluhut pinomparmu. Angka na di bagasan parsahita, angka na hurang hagabeon. Asa tongtong mangido hami saluhut gellengmu bapa. Niathon ma tondim na mangidohon tu Amanta na martua Debata. Asa dipasahat saluhutna pasupasuna tu saluhut gellengmu. Sude bapa, di angka parsudeon ni gellengmu. Alai on ma jo tingkina, on ma jo masana. Di na laho borhat pe annon bapa tu tano paradian parsatongkinan i. Manggomgom ma tondim tu saluhut pinomparmu. Asa anggiat tubu hadameon las ni roha di saluhut gelleng. Sude gellengmu ndang luput sian kesalahan maradophon na laho mangurus na selama bapa on di parsahita. Alai i ma jo na tarbahen hami bapa saluhut gellengmu. Pos rohanami bapa, niathon ma tondim asa mangido saluhutna tu Amanta na martua Debata asa anggiat saluhut gellengmu dilean pasupasu, dilean hahipason asa anggiat boi hami tu ari na mangihut di bagasan angka las ni roha dohot hadameon na laho paborhathon damang annon tu tano paradian satongkin i. Sidohonon nami saluhut gellengmu bapa. Selamat jalan ma di bapa. Saluhut hasalaon nami maafhon ma i bapa. Gomos ma martangiang, marsahala ma tondim tu Amanta na martua Debata asa dipasahat saluhut pasupasuna. I ma. Hami do amang donganmu di jabu on, na saldendeng on. Ndang suruonmu be pahompu be si Bastian i. Amang, selamat jalan ma di amang da. Sehat ma sude pahompumi. Si Elva amang, na di bagasan parsahiton dope amang. Malum ma masa pamatangna i. Dongan nami ganjang umur ma i, borungkina amang pahompumi. Amang parsahiton na i sude. Naeng sikola dope ninna ibana da amang. Sehat ma sude pahompumi da amang ni sudena. Sai jolma na sehat ma sude, ganjang umur ma sude dongan nami, ganjang umur pahompumi da amang. Selamat jalan ma di amang sude kesalahan nami i amang. Maafhon amang ma i. Burju do amang tu hami sude pinomparmu, sude pahompumu nangkin songgagi ho i. Sehat ma sude pahompumi da amang da. Selamat jalan ma amang, selamat tinggal ma di hami. Sehat hami sude pinomparmu. Sahat ma pasupasu i amang tu hami pinomparmu da amang da. Bapa, ale sia bapa. Ale sia bapa. Nang berengonku be bapa. Nang berengonku be ale sia bapa. Bapa. do, Bapa. Molo martelepon selalu dukacita do, Bapa, selalu mengkel do dosa, Bapa. Alai nga sonang do, Bapa, Tuhan Yesus. Nga bahagia be ahu, Bapa, nang i taon so pe na anjut i. Alai na mangalualu do Bapa tu ahu, alai ndang so i Amang. Hubereng Bapa marsahit, ndang sai hubereng Bapa di podoman. Pak, selamat jalan ya, Pak. Bapak na burju. Selalu do ditanahon tu ahu molo mate ahu, ingkon ro do. Jadi molo tu ahu, Pak, hutepati do janjingku, Bapa. Nang didapoti ho ahu, nang ho otik, Bapa. Mauliate do hudokkon tu Tuhan. Selalu didokkon tu Tuhan yang terbaik, Pak. Selamat jalan ya, Pak. Selamat jalan, Pak. Selamat bersukacita di surga, Bapak. Selamat jalan, Pak. Pas-pas ma hami, tulang. Pas hami. Tulang. Jadi, amang natuatua. Ndang tardokkon ahu manang aha tu amang. Asum-asum i ma nian tu hami angka pinomparmu. Damang. Ndang adong be amang manungkun ahu. Ndang adong be amang mangido be tu ahu. Nangkin i dia ibu do tu ahu. Asa diboto jauh nangkin ibu do tu ahu. Ndang adong be amang mandokkon songon i. Alai pasupasu ma hami sude angka laho. Ito borumu ndang adong dope tubu anak, ndang adong dope tubu. I do sai tangismu amang tu hami gellengmu. Baen ma i amang, baen ma lobu i. Borumi siapuna i. Pasupasu ma amang, hami angka gellengmu. Amang, sala ni tu hami damang. Selamat jalan ma di ho damang. Selamat tinggal ma di hami. Selamat jalan ma di ho. Tapi ini kan kalau aku bikin kami berkumpul semua lebih cepat, Om. Aku terima kasih banyak apa-apa sama Om. Tapi sekalipun aku kasih Om kumpul di ini pun, Om. Aku sempat kaget, Om. Ito, saya mau pindah ke Tuhan. Udah kondisi anu, Ito. Jadi, lain kali pernah ini. Selamat jalan ma jo. Tidak benar. Dengan kondisi anu, anu, tong mulai di son. Selamat jalan ma di ho, Ujung. Saya sahat ma ujian. Sai na masu-masu ma tonsi, dia kapomparanna, angka pahompu, manang di na dao, di na dao, di na dao, unang manggora-gora ho. Ai barang di ho, itong, muse itong, paduan, paduan, ima itong di hata, ya, janda. Masuk dari kubur i. Kan, sedang dohot pe ho. Jadi, ima itong di surga, janda. Jadi, molo boi pasahat hami nari, malaho hami, jauh. Jadi, tubu ni anak, tubu ni boru. Jadi, pas masa bingung ma hami sude. Hami na mamaroro tu sude. Bolu-bolu tu hami angka anakmu. Janda. Bang. Mulak au ma ito parjolo, songon dia ma. Selamat jalan ma di ho ito. Selamat tinggal ma di hami. Pasude angka pahompu. Songon i au, Ompung, alma do i martadu, jadi boi Ompung martadu. Asa sehat au muse nang asa boi au muse. Selamat jalan. Ya, sehat-sehatlah kami yang di sini, Pung. Doakan ma saya yang berbahagia, Pung, ya. Nggak pernah nyombong sama aku, Bu. Nggak datang abangku juga, Bu. Doakanlah kami semua ya, Bu. Semoga kami bisa sukses, panjang umur. Ompung, sehat Ompung sekarang. Udah sama Tuhan, Ompung. Doakan Ompung kami terus ya, Bu. Biar panjang umur mama, bapak, semua anak-anak Ompung ini, Ompung. Kakakku juga, Bu. Mau ke sini ya dia kemarin. Tapi memang nggak bisa, Bu. Ompung lah yang jaga dia ya, Bu. Kangen dia sama Ompung. Bu, selamat jalan untuk Ompung. Sehat Ompung ya. Selamat jalan, Ompung. Uda da, selamat jalan ma di ho da, uda. Selamat jalan ma di ho, amang. Selamat tinggal ma di ho. Nang ala ni Jesus, amang. Dia amang, iboto amang do mangsogot dia, pahompu di jabu. Di ari parsirangan on, amang, sada pangidoan nami tu Tuhan, dohot tangiang nami tu Tuhan. Sai disuru ma ia surusuruanna na badia i manongunongu ho, amang. Asa diporpot surgona hasonangan i. Asa tung sonang hami sude gellengmuna na tinadingkonmu. Sai manghorasi ma badiami, amang. Asa anggiat hami sude gellengmu di bagasan kesehatan dohot panjang ni umur, damang, ganjang umur nami sian ho, damang. Sai dilehon Tuhan ma di hami nian, amang, angka jampalan na lomak i. Asa boi hupatureture hami sude pahompumi. Asa anggiat nian ale, amang, tu dengganna parngoluan di hami di pudim. Asa anggiat, amang, sonang ho maninggalhon hami, hami pe sonang paborhathon ho, amang. Selamat jalan ma di ho, amang na burju. Selamat tinggal ma di hami. Tulang. Ndang malo hami, tulang, manungkun roham, tulang. Tolu ari sian rumah sakit na dipaboa tulang. Ala na mangantusi hami, tulang. Selamat jalan, tulang, tulang. Mamasumasu na tandindu hami sude pinomparmu, tulang. Di bangkona ibotom sian bulan i, tulang. Dung sidung ma tulang, tulang, hami borhat ma hami muse, tulang, marruat hate nami. Jadi pangidoan nami tu tulang, pasahat tu Tuhanta pardenggan basa i asa malum sahit ni ibotom nami i, tulang. Porlu ia dope ibotom i di hami, tulang. Sahat ma tulang tu siamun Tuhanta da, tulang. Godang pangidoan ni tulang na tarade sian tulang. Di rumah sakit naeng ma parmisi muna ditiop tulang gomos tanganku. Ala na mangantusi ahu, tulang. Mangantusi ahu, tulang. Lihat tulang malang nari. Sian dia na madung ibere mansai tabo ninna tulang tu ahu. Sian luar negeri, tulangku Tuhan ningku do asa malum sahitmi, tulang. Hugoso, hugoso tulang sampe modom. Hape naeng laho au tompu di tani tulang muse tangan kinangku antusi da tulang. So tung manarita au tulangku. Manganan tarbaen au na tarpatupa na denggan tu tulang tulang tu iboto na di sana. Sahat ma tulang, tu jam 2 da tulang, selamat jalan ma tulang. Saleleng ho di toru ndang sonang rohami. Saleleng ho di toru ndang sonang rohami. Disi partuaonmu, disi do ingananmu. Disi partuaonmu, disi do ingananmu. Disi ma sonang, ma sonang roha. Di tanggal 9 Oktober 1948, tardidi ma amang nami on tanggal 20 bulan 12 1948. Jala margoar ma amang nami on Pardomuan Panggabean. Di taon 1972 marhasohotan ma amang nami on tu boru ni raja i Simatupang, na sian Huta Pintu Raja. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida sia dakdanak, onom baoa, tolu boru. Raja i Ambarita na sian Huta Pagurawan Tebing Tinggi. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida dakdanak opat boru. Anak sipaidua marhasohotan ma on tu boru ni raja i Situmorang na sian Huta Naga Timbul. Dibasabasahon Tuhan tu nasida dakdanak opat, tolu ma on baoa, sada boru. Ia boru on nunga marhamulion tu anak ni lae nami Sirait na sian Sosak. Alai ndang dope adong di nasida dakdanak. Anak sipaitolu marhasohotan ma on tu boru ni raja i Hutagalung na sian Huta Dolok. Dibasabasahon Tuhan tu nasida opat dakdanak, sada boru, tolu baoa. Anak sipaiopat marhasohotan ma on tu boru ni raja i Hutagalung na sian Huta Dolok. Dibasabasahon Tuhan tu nasida tolu dakdanak baoa. Sipailima marhasohotan ma on tu boru ni raja i Munte na sian Huta Sidikalang. Dibasabasahon Tuhan tu nasida dua dakdanak baoa. Anak sipaionom marhasohotan ma on tu boru ni raja i Siregar na sian Huta Pematang Siantar. Dibasabasahon Tuhan tu nasida dua dakdanak, sada boru, sada baoa. Ia boru, i ma boru siangkangan marhamulion ma on tu anak ni amangboru nami Hutagalung na sian Huta Pintu Raja. Dibasabasahon Tuhan tu nasida opat dakdanak, dua ma on boru, dua ma anak. Ia boru sipaidua marhamulion ma on tu anak ni amangboru nami Sitompul na sian Huta Mela, alai ndang adong dope di nasida dakdanak. Boru sipaitolu marhamulion ma on tu anak ni amangboru nami Situmeang na sian Huta Naga Timbul. Dibasabasahon Tuhan tu nasida dua dakdanak baoa. Uju di ngolu ni amang nami on masuk do ibana gabe parhobas ni huria HKBP Naga Timbul di tanggal 11 Januari 1998. Diangkat ma amang nami on gabe panitua manang sintua di huria i. Di taon na salpu ro ma tu amang nami on parsahitan. Alai di ari na salpu lam tamba ma parsahiton ni amang nami on. Dung di ari Jumat sore tanggal 2 bulan 2, 2024, jam 18.20, manang na jam 6 sore, marujung ngolu ma amang nami on, jala tutup usia ma amang nami on 75 taon. Ia pomparan ni amang nami on sahat tu na marujung ngolu, anak ma on onom, boru tolu, parumaen onom, hela tolu, pahompu 26, marjumlah ma on sude 44 halak. Jala margoar ma amang nami on saonari Ompu Dwi Doli Panggabean. Songon i ma jo jujur ngolu na boi hutariashon hami di apala tingkinta saonari on, mardongan mauliate. Boi pe hita marpungu di tonga ni alaman on. Pargonsi ma i na parjolo abang nami sian keluarga nami. Dison hami jongjong, i ma anggina tubu ni udana. Jadi mandok mauliate hami tu hamu amang inang. Siala haretanmuna, siala hamuliateonmuna na arga i, Mulai sian ari na salpu sahat tu tingki on, i ma na padopado pindodo udangkon, naung jumolo dialap Tuhanta. Sai anggiat ma nian ibana gabe parjambar di hangoluan songon na pinarade ni Tuhanta di ibana. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di Tuhanta. Dison di naung sahat hami di pungu ni alaman na marangkong na marsangap dua sibokor na sapangisi on. I ma di parsahimatuan ni buat hami do parpudi na Petrus. Dalan nami marpangidoan tu Tuhan. Songon didokkon ni natuatua, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni pomparan ni lae nami naung sarimatua on. Sai buju-buju ma di pomparan ni si. Ndang hinorhon ni hinagodang manang hinatinga, alai tung uli ma rohamu, tung i dope haroa na boi tarpatupa hami. Adong hata ni situatua mandok, asa pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni saluhutna pomparan ni lae nami naung sarimatua on. Lujuluju ma nasida pansalongan. I ma songon hata ni parbue pir na hupasahat hami tu hamu raja ni amangboru nami. Dia na boi dipatupa hami simatuamuna na opat. Ndang hinorhon ni hinaholi, tung i dope na partok na patak. Pangidoan nami. Adong hata ni na satutu mandok. Pir ma inna pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi muna. Asa balintang ma pagabe inna. Arimuna do maduma jala magabe pemengkang siparatua, asa ma tujuan ni denggan hamu marsipaulu. Di na hupasahat hami songon pangurupion sian hami hulahulamuna, simatuamuna. Uli ma rohamu tu parhorasan. Jadi rohangku tu dia ma hita muse mangalangka amangboru. Adong hata na naeng saotik pasahatonku tarlumobi tu helangku. Na uli. Tu angka na maniboto na marlae. Na uli raja nami. Di suhu budi masa itu. Dung rohangku jala bosan. Huingot lae di na pasahat batu sulap pahompu. Disi tangis di siamunian do pikir di siapa. Alai lae, nunga borhat be ho, sai dia Tuhanta ho di siamuna. Jala tong ma tondimi na mangkorasi sude nasa angka pomparan. Tuduhon Debata ma di nasida angka dalan ni ngolu na pasaria sahat tu na saluhutna. Nuaeng pe lae, selamat jalan ma di laengku, selamat tinggal ma hami saluhutna di angka hulahula na tinggal hamu suang songon i nang angka pomparan. Angka na martinodohon, saotik do hata poda na boi pasahatonku tu hamuna, tarlumobi di tingki songon on di na paborhat natuatua. Amang hela, molo marnida rupa sian julu. Alai molo marnida di na paborhat natuatua, apalagi songon sarian saur matua, sian pudi do simarhata. Dia ma lapatanna hata na holong i, hela do. Onom pamubawa, tolu. Asa tongtong sada rohamu di na paborhat lae. Adong do hata mandok molo jujur inna angka na denggan. Alai molo marsijujuran, hasesean. Jadi ingkon tong do hamu di na paborhat. Lae, jujur hasesean, aus partinggalan. Ingkon marsiausan hamu di ngolu. Dung i dapotmu ma, i ma dohonon na benteng pamadaman di dohonon, na maduma jala maraudi, asa tongtong tu joloan ni ari on hamu masihol. I do hata na domban na so dohononku tu hamu, na martinodohon do, na marboto do, na marlae. Tarlumobi tu angka pahompu nami, sude tu angka generasi penerus. Asa tongtong hata meme na naeng sipasahatonmuna tu angka pahompu nami. Na mian di nasida di ari-ari na mangihut tu kemudian ni ari, jala dipatudos Tuhan di nasida angka dalan i. Na martinodohon di na marlae na marboto. Tongtong ma i tiop hamu mangarahon ikatan kekeluargaan asa tetap jumpang na uli dohot na denggan. I ma hata sipasahatonku tu hamu. Jadi molo tung adong pe na lobi hurang di angka pandohan i, Tuhanta ma angka na.